Induak dari seluruh kejahatan tadi ko ado tigo. Nan partamo, al-kibir namonyo. A namonyo? Kibir, sombong. Ha, ko bahayo panyakik sombong ko. Allah Ta'ala ndak ka manarimo solat seorang hamba, andaikan ado dalam hatinyo tasimpan sifat sombong walaupun sagadang bijo bayam. Sabab itu pakaian Tuhan ndak buliah awak pakai, Pak. Ndak buliah awak pakai-pakai. Ibilih mangko sampai dikutuak, dilaknat oleh Allah dek sifat sombong. A nan sombong ko nan dek batrul haq wa ghamzul khalq. Ndak amuah manarimo bana, ndak amuah makan tunjuak, dan inyo cenderung manganggap rembeh urang lain. Ha, tu nan sombong. Ndak amuah manarimo kabanaran, inyo maraso bana, dan manganggap enteng urang lain, manganggap remeh urang lain. Apo sifat ibilih tu? Aba wastakbar. Enggan, takabua ibilih. Apo ado dek awak sifat iko awak buang jauah-jauah? Baa caro mambuangnyo? Kana diri awak, dari ma awak dijadian dek Tuhan. "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Hendaklah manusia itu memperhatikan dari mana dia diciptakan. Kalau lai takana dek awak dari ma awak dijadian dek Tuhan, mungkin lai gak bakurang sombong awak. Dari setetes aia yang hino-hino dari asa kajadian ayam. Dan akianyo ka manjadi bangkai, ndak kan baraharago, labiah baraharago bangkai bilih jo baja. Ikolah makna yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib. "Ma balu man awaluhu nutfatun wa akhiruhu jaifatun yafkar." A nan dibangga dek manusia ko. Awalnyo setetes aia yang hino, akianyo ka manjadi bangkai. Ha, ko sombong. Wak kacapek, nan kaduo tigo tadi, ndak banyak-banyak. Nan kaduo al-haras, lobo, sarakah. Alah ka sipaik jo napasu indak ka mancukupi barang nan ado, salalu manuntuik labiah. Dari ciek nak duo, dari duo nak tigo, dari tigo nak ampek, dan bagitulah sataruihnyo. Mangko parjuangan di awak adolah mangendalikan kahandak dan kainginan napasu awak tadi. Dari sipaik sarakah, dari sipaik lobo nan dak bamuah bakasadangan. Bukan ko Niniak Adam jo Siti Hawa sampai tacampak ka ateh dunia dek sipaik lobo nan sabana, Bapak Ibu. Lah itu nikmat Tuhan dalam sarugo, makanlah sakanyang-kanyang, minumlah sapueh-pueh, nikmatilah saluruh fasilitas dalam sarugo. Nan ciek ko jan didakati, jan engkau pernah mandakati pohon khuldi. Tapi dek sipaik dasar manusia lobo, sarakah, tajambo je nyo, mangko tacampaklah ka ateh dunia. Nan katigo nan harus kito basmi, nan harus kito runduk adolah hasad. Apo nan babahayo? Iri hati, dangki. Kok istilah dek urang, kerennyo SMS. Sanang mancaliak urang susah, susah mancaliak urang sanang. Ko hasad ko. Bara se ado ama awak, bara se ado pahalo awak abih dek ko. Al-hasadu ta'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Sipaik dangki, sipaik iri akan mamakan saluruh kabaikan, bagaikan api mamakan kayu baka, punah narah dek sadolah. Baa nan dengki siko ko? Mancaliak urang dapek nikmat, mancaliak urang sanang, ndak ado sanang ati ka alah je. Pindah ka inyo atau ndak pindah tu ndak masuak kategori tu doh. Cuma ndak sanang atinyo mancaliak urang dapek nikmat. Mangko dikatokan iko ko sipaik induak angkang kasalahan, dari sipaik dangki ko akan lahir sifat iri, akan lahir sifat kurang sanang mancaliak urang tadi tu. A tando-tandonyo ado sifat iri, sifat dangki di hati awak, Bapak Ibu. Ibarat dokter mandeteksinyo. Nyo baiak mahadapi urang dengki, walaupun kito nan dengki samo parah kaduo tu. Baa nan tando-tando urang mamiliki sipaik iri tadi ko? Inyo maraso labiah pado urang taruih. Dan inyo baanggapan, a nan ado urang nyo di ateh tu ndak a. Kemudian, tandonyo urang sifat iri tadi ko, inyo akan salalu fokus mancaliak kekurangan urang lain. Isytighalu bi uyubil khalqi. Bararti urang sifat iri ko cenderung banyak muko. Dan inyo indak akan pernah menghargai kebaikan, keberhasilan yang dimiliki orang lain tu. Dan banyak lai tando-tando, tando-tando yang harus kito waspadai. Ha, tigo sipaik ko, Bapak Ibu, kalau lai punah dalam ati awak, insya Allah hikmah-hikmah akan tumbuah dalam ati awak. Tapi salamo nan tigo ko alun wak runduik, salamo nan tigo ko masih baaka baurek dalam ati awak, akan habih dek nyo amal ibadaik awak. Mudah-mudahan, mangkuih andaknyo walaupun marunduik sabanta, yo nak. Dari dicampua jo nan lain, yo nak, nan tigo ko ilang dek awak. Allahumma inni a'udzubika minal kibri wal harsi, wa a'udzubika minal hasadi. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kami berlindung dengan-Mu, ya Allah, dari sifat takabur, dari sifat sombong, dan kami berlindung dengan-Mu, ya Allah, dari sifat lobo, dari sifat sarakah. Kami berlindung dengan-Mu, ya Allah, dari sifat dengki. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Semoga ada manfaatnya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.